Nèk tanyoe ku hana pernah geuamé proposal meugantoe tan jameun. Kiban seucara ureuëng nyan geumudép. Kuatnya Islam tempo dulu, hebatnya nenek moyang kita yang hidup pada zaman sebelum kita hadir. Karena Islam yang ada dalam kehidupan mereka benar-benar mengajari ureuëng nyoe bandum menjadi manusia yang tulus terhadap orang lain. Hana meusidroe pih di antara ureuëng nyoe nyang hana mampu menekankan keakuannya. Ureuëng carông nunggu, ureuëng nyang ék beuh ambo lam udang laén ka pitieng seumua. Meunyoe tanyoe mantong tamudép ambo lam udang, laén ka pitieng seumua, nyang nyoe udeueng tok geutanyoe, meunyoe bieng gob bandum. Ha, meunyoe kon ié leuhop, meunyoe kon droe teugop, nyan nunggu hana göt nyan. Nyan udép lagée nyoe, nyoe sagai-sagai hana göt. Pane bahasa nyan? Bahasa jameun. Keu soe geutimplak bahasa nyan? Keu ureuëng mong. Keu ureuëng dengki. Keu ureuëng iri. Nyan bahasa nèk tawai. Bék jeuet keu ureuëng geutanyoe, ureuëng nyang hana boh yum gob. Nyan han udép teuh. Teukeudi meunyoe udép deungon sidroe, teupeue makna udép nyan sidroe teuh. Na ureuëng kaya kok brat kaya geuh. Kaya gaju, dumpeue geuh na. Ha, syara ma, syara ayah geuh, meusidroe hana geujak u rumoh. Hana geuteupat rumoh geuh nyan, rumoh geuh beu raya, pintoe rot, leupah tampông geupeugöt, bék dihubong. Na meuhi gobnyan ureuëng kaya, gobnyan geupajoh bu, dumpeue na i rumoh, eungkot mangat, dumpeue mangat. Tapi, droe geutok. Hana hayeue nyan. Lagée ureuëng kaya geupeulumah kaya gobnyan bak ureuëng gasien. Meugeupeurumeun dah. Meugeue han. Ureuëng tanyoe lagée tanyoe ureuëng sehat jeuet taplueng tameu'en bola, tapeulumah droe teuhayeue, droe teutiga bak ureuëng seutrok. Kok tiga taplueng tanyoe, tapakat meulet-let ngon awak seutrok. Meunyo jeuet geubeudah kan geutrom. Hana hayeue meunan udép. Nyang liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, udép tanyoe dalam donya nyoe, tanyoe sedang mengikuti perlombaan. Nyoe sedang berlomba tanyoe. Ureuëng kaya geubeurlomba sabe-sabe kaya geuh. Kon geumeuleu-leu péng, geumeuleu-leu meuseudeukah. Lé ureuëng gasien geumeutiga-tiga saba. Kon meuleu-leu mé haba fitnah. Lé ureuëng malém gobnyan geumeutiga-tiga seumeubeuet iéleumé nyang beumanfaat. Kon meutiga-tiga meupeusalah-peusalah. Lé ureuëng nyang ka geujok amanah jabatan lé Allah, peumimpin-peumimpin dalam donya nyoe, gobnyan beurlomba deungon mengamanahkan, menjalankan sebagaimana amanah yang telah diberikan. Nyang bék tanyoe kuéh. Teumasok kuéh, jaga di teungoh malam, taseumayang tahajud droe teutok, tacingklot tajak bak kulah bék jaga gob, kôb le pahala awak laén. Ha, tabeudôh tanyoe bacut-bacut, tanak seumayang tahajud. Ha, bacut-bacut tabeudôh. Bék jaga ureuëng laén, lam até tanyoe meunyoe ibeudôh jih, kok iseumayang gob-gob treuk. Le pahala gob. Ha, nyan kon ureuëng tanyoe bak watée nyan. Taun. Ha. Geuyue beurlomba dalam keubaikan, geuyue beurlomba geutanyoe, finish udeb nyoe adalah maté. Ngat na manfaat udeb nyoe geuyue pike keu agama, beugét agama nyoe. Nyang teuh ureuëng-ureuëng nyang gét. Ureuëng gét, ureuëng na manfaat keu gob. Keu droe geuh pakriban. Geutanyoe ék tapeugét manfaat keu ureuëng laén. Gét geutanyoe dalam pandangan ureuëng laén. Pandangan agama keu geutanyoe paki. Nyoe jih kan na kilas balek kah? Na pandangan balek. Ikheun lé ureuëng jih nyang cok manfaat bak geutanyoe, gét akai keu ureuëng nyan. Alhamdulillah, ureuëng jih ka ikheun gét. Tanyoe ngon agama pakriban. Tanyoe ngon Rasulullah pakriban. Tanyoe ngon Allah Taala langsong pakriban. Neupeugah lé Rasulullah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'nih." Di antara tanda manusia itu sudah baik dengan Islam, maka dia akan sanggup meninggalkan hal-hal yang tak penting untuk dia lakukan, yang tak ada manfaat kepada dirinya sendiri, baik untuk dunia, apalagi untuk akhirat. Muphom jih bagi, meunyoe Islam nyoe ka gét bak tanyoe, tanyoe ka ipeugét lé Islam. Meunyoe ureuëng nyang gét-gét nyan ipeugét lé rumus Islam, maka óh watée ka mulai gét, geutanyoe ka mampu meuninggalkan peukara nyang han peunteng ngon udeb tanyoe. Duek-duek bak keudè kupi sampoe suboh. Peue teuma faedah? Keu donya peue faedah, keu akhirat peue teuma faedah, watèe maté lé geutanyoe peue teuma na maslahah. Dudoe tatimang-timang keudroe, tanyoe droe kukuboh-boh umu, nak muka éh seuhat badan-badan ko. Ataupun ka han ék taduek di meuseujid, taduek di rumoh mantong. Bèk roh tanyoe tabeurbaur deungon sesuatu nyang hana geugalak lé Allah. Nyan duek treb-treb tanpa ada faedah. Kan tajak peuleueh masalah, Teungku. Hana sit taduek bak keudè kupi, seuleusai masalah meulimpah jai. Kareuna intan nyan mangat taduek, tabahaskan demi keumaslahatan agama dan keumaslahatan dunia. Inan taduek rapat, nyan pakon han taduek malam singoh lom nyang hana seuleusai. Hana hai, hana meudaleh. Kan hana gèt duek bak keudè kupi. Taduek inan peubuet. Peue teuma nyang tanyoe peubuet nyan? Meunyoe buet meu'en-meu'en game, nyan hana gèt. Tameu'en game tanyoe uroe-uroe malam, peue teuma na faedah tanyoe meu'en game nyan? Keu droe teuh ngon keu agama? Hana. Meunyoe ureueng Islam nyang ka beutôi, Islam nyoe ka meuli beutôi bak tanyoe, nyan han tameu'en lé. Tabloe nyoe, tabloe jéh, han tabloe lé geutanyoe. Meunyoe ata nyan hana manfaat keu akhirat teuh. Donya tamanfaat, akhirat hana manfaat. Nyan kan tateungoh timang keudroe teuh. Han. Meunyoe ata nyoe ka mulai lagak bak geutanyoe, ka mulai gèt, insya Allah, nyan udeb tanyoe ka teurdata, udeb tanyoe ka teurtata. Maka sigohlom teurlambat, sigohlom syedara meutuwah teulat. Pajan geukira teulat, meunyoe ka trok Malek Mawöt, nyan ka teulat. Man pajan trok Malek Mawöt, nyan rahasia Allah. Tapi Allah Taala neupeugah, mandum na jatah. Tanyoe taakui keu ata nyan. Makanya, akuilah, dunia ini hanya untuk akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Mita donya keu pangkai uroe kiamat. Pat tapakèk pangkai nyang na lam donya, inoe lam donya. Tapi taniet keu akhirat. Beuna tanyoe péng ku. Han, meunyoe hana péng, hase tapeulaku sapeue. Péng nyoe peureulèe. Taneuk jak u haji peureulèe péng. Hana mungken ku tajak u haji ngon tapak. Hana peue nak peusaléh-peusaléh droeneuh. Nyoe droeneuh meuseu teukeudin neupeugah nyoe keunoe amah lagèe Nabi jak u haji jameun, boh ci jak. Ci ngieng uet lé peue han. Ho droe taneuk jak? Taék peusawat payah bloe tiket, payah bloe visa. Meunyoe hana péng kiban cara? Hase. Mita péng untuk akhirat, mita donya untuk akhirat. Nyoe siat tageuyue. Nyang geutam mita donya untuk donya. Tanyoe tamita péng hana manfaat keu akhirat droe teuh. Nyoe hana galak teuh. Ha, hana göt ata nyan. Keu soe hana göt? Kon keu gob, keu droe ata juah hana göt. Tapi meunyoe mita donya keu akhirat, ata geuyue. Udeb lam donya. Tacok donya nyoe ho tamé untuk manfaat uroe kiamat, nyan cok ju. Nyoe dit ngumé teukeudit taneuk mita, taneuk mita, taneuk mita akhirat ngon donya nyang kana nyoe. Ah, ngon taduek lam donya nyoe, meunyoe dib noe toko nyoe dit. Nanti nyoe. Ka meuhai syeuruga. Ah, sewa kidée nyoe pura-pura nyoe, padum sithon na. Nyoe padum sewa sithon? 70. Nyoe kidée 70. Meunyoe teukeudi na péng 70 juta, taneuk sewa syeuruga bak Seurayueng hana meurumpok. Pane saboh pintoe mah. Beujai cit. Sabab teuh jai kidée, jai barang, jai barang, leupue lagot, leupue lagot, le jakeuet. Jakeuet nyan hôi jak keu ureuëng Islam. Ka tabantu ureuëng gasien, na hak fakir miskin inan, na hak agama. Peureulée teungku. Nyang hana nyang geutam, mita donya untuk donya. Mita donya untuk donya hana manfaat keu akhirat. Tanyoe bloe meuto lagak-lagak, peubuet, jép-jép kupi keudroe teuh. Jép kupi keunoe, jép kupi keudeh, peugöt bloe meuto nyoe, bloe meuto jih, peugöt nyoe, peugöt jih. Rumoh geuyue peugöt beuraya-raya, pakon ngat le lat jamé. Beulagak-lagak geuyue peugöt, até geujak ma teungoh mangat geuéh. Trok gurée ateueh sigaga ngat na empat duek geuh. Beunyaman geuh. Bék até trok jamé rumoh tanyoe gohlom gét geuduek tatanyong pajan woe. Peue budok ureuëng po rumoh. Nyang ka geumé tah ubé raya, reuncana keuneuk éh, teuma ban trok tatanyong pajan geuwoe. Nyang ka hana jadeh geupeuduek tah, hai nyoe reuncana keuneuk woe. Bang kujeungeuk keu sagai peue mantong udeb keu geubeudôh. Geubeudôh geujak horot geuh. Teuingat lôn, neupeugah lé Walid Marhaban, Allahummaghfir lahu warhamhu, Walid Bagongan. Watée duek-duek ngon Walid, neukheun, "Hai, nyoe kon, meunyoe na mudah raseuki keu singoh, ka kapeugét rumoh, meunyoe na péng geubri lé Allah, na raseuki, ataupun ka kapeugét rumoh, soe nyang peugét, peugét. Kuamanah bak droe keuh, mandum kama nyang na bak rumoh droe keuh, lagée nyang peureulée droe keuh untuk ka istirahat, meunan ka jok keu jamé." Maksud Walid pakriban? Kapeugét-peugét mandum kama beuna kama manoe. Nyan ngieng naseuhat ureuëng malém. Soe keuneuk peugah Walid Marhaban nyan hana malém keuh? Saboh glah neubeuet ngon Abu Mudi, cit ngon Abu Musyawarah. Saboh glah neubeuet ngon Walid di Samalanga Mulaiman. Saboh peujuangan ngon Ayah Caleue lah. Soe neuk peugah ureuëng nyoe hana jeuet keu teupeu? Tapi amanah Walid, meunyoe ka neupeugét, peugét lagée neupeugét ata droeneuh. Lam kama nyang, meunyoe lam kama droeneuh na kama manoe, ngat mudah neujak bak mon, kama jamé lagée nyan sit neupeugét. Meunyoe gohlom na péng lagée nyan, bèk lé neupeugét. Óh lheueh nyan meunyoe lam kama droeneuh na até, bak kama laén nyang teupakék nyan, nyan beuna até mandum. Pakon? Jamé nyoe adalah rahmat Allah. Geujak u rumoh tanyoe, meulikot gobnyan woe, meuribée boh peunyakét nyang na lam rumoh tanyoe, geu-use lé Allah, geupeucrok lé malaikat, meulikot geuteubiet jamé. Nyang keujeuet beutreb-treb jamé i rumoh geutanyoe. Ha. Bèk tapeugét ulah, tapeugét tingkah beugiak woe. Até takalon kan, até neupeugah haba ureuëng malém-malém nyoe nyang memang neuamalkan ata nyang kana nyoe. Man ureuëng nyang hana muphom, ipeugah haba macam-macam dum. Meuteue lagée tadeungoe komen bak HP keunan, komen bak TikTok, meunyoe teumpat tabaca. Lucu-lucu keudeh. Brat keudeh malém até taeu bak komen-komen nyan. Sang-sang Abuya jameun bak jih geubeuet. Nyan ban malém mi. Bak diuko ureuëng, kamoe donya lah. Tok jih meuakhirat, seumayang suboh tan nyoe. Nyang kok brat meuakhirat i. Luho tan, Jumaat han, ngon mai bunoe cot uroe nyang hana ilakée koh takue mai. Watée komen, ubena ureuëng seumayang mandum salah bak jih. Nyan tho Iblih modern baru. Modern Iblih nyang ipeugah, aneuëk jin nyang ipeugah lé keumala bunoe. Nyang ka naseuhat lôn, naseuhat aneuëk miet. Nyan ban óh watée geutanyoe tapeubandeng-bandeng udeb lam donya nyoe. Maka dalam hal nyoe, bék beu-o-beu-o syedara meutuwah. Le that mantong adoe geutanyoe nyang gohlom seuleusai. Ha. Gohlom seuleusai tatangani, droe teuh gohlom seuleusai, dan adoe-adoe tanyoe gohlom seuleusai. Neupeugah lé ayah bak lôn, nyoe PR, PR nyang geujok ateueh lôn. Teuma ilôn hai kutheun sidroe ku. Teupaksa lah pih kupeugah bak ureuëng droen. Awai-awai teuka-teuka hai lôn theun lé lôn jak bak ayah lôn peugah. Teuduek ngon ayah eunteuk geujaweueb, aman teuh lé siat. Lam pikeran ayah nyang rayeuk, aneuëk yatim Aceh, inong agam, aneuëk ureuëng gasien nyang na i Aceh, inong agam, ayah ka neuprogram, ka na lam pikeran ka dari jameun. Awak nyoe bandum wajéb na beuet, wajéb na sikula, lagée ireumpok beuet, ireumpok jak sikula lé keuluwarga nyang memang dia itu punya. Aneuëk ureuëng kaya neupeugah lé ayah, hai puwoe na péng geulah meubacut. Nyan di ureuëng kaya, tamat SD, SD mantong, geujak jok sikula SD aneuëk geuh, nyan sikula SD meuhai. Nyan inan leungkap iéleumé donya na iéleumé akhirat. Ijak jok SMP. Óh watée SMP na iéleumé donya na iéleumé akhirat. Geujak jok bak dayah modern. Geujak intat bak pesantren modern. Inan na beuet na sikula. Neutanyong lé ayah, na meunyum sidroe keuh? Na teurasa sidroe keuh? Watée ka wét-wét lam gampông, ka kalon aneuëk yatim hana tamat sikula, ka kalon aneuëk yatim hana jadeh lé jak beuet, aneuëk ureuëng gasien hana tamat sikula, aneuëk ureuëng gasien ka meuwét-wét lam gampông hana ngon jak beuet, gara-gara ma ngon yah hana ngon geupeubeuet. Ék desya geutanyoe keudeh. Hana lôn teuôt-teuôt di geutanyoe nyan. Desya teuh geupeugah lé ayah. Uroe kiamat tatamong nuraka mandum. Hana peue tapeuhayeue-hayeue droe teuh. Tanyoe na taseumayang, na pulan, na nyoe, na jih. Padum rakaat tanyoe seumayang, padum goh rakaat geuseumayang lé ureuëng awai. Tanyoe tapeugah na tapeubuet nyoe, tapeubuet jih. Mai ureuëng jameun hana geupeubuet sapeue. Nyoe awak nyoe wajéb beuterdidik. Meunyo hana Aceh nyoe hana göi keuba. Hana hayeue lé Aceh nyoe ka abéh. Nyoe tinggai meunyo lagée-lagée nyoe macam, nyoe meutamah bra ju-ju keu nyoe keuh. Hana neuéh-éh ayah uroe malam. Seuréng ureuëng teumanyong bak ayah, ayah droen putra ubat neupajoh sehingga hana hék-hék neuh. Hana, hai ubat tam na sit neujép ubat, hai ubat-ubat biasa, ubat-ubat lagée ubat gob jieb sit. Tanyong lé ureuëng, ayah droen kok teuga neumeujaga, kiban cara lé droen neumeujaga uroe-uroe malam. Hana jra-jra neuh. Bak jalan neuh sabe-sabe. Asai ka neudong, sabe-sabe na droeneuh seumeubeuet. Kiban cara? Nyan nyang teumanyong nyan nunggu kon ureuëng gampông, ureuëng-ureuëng seumeubeuet. Peue neujaweueb lé ayah? Han lôn jeuet éh. Até lôn éh han item teungeut lôn. Pakon ayah han item teungeut neuh? Susah lôn. Putra nyang ayah pike lé uroe-uroe malam sampoe han teungeut neuh. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen kan tanyong geupeugah lé ayah. Lam gampông lôn ka itamong peurampok geupeugah. Lam gampông lôn ka itamong pancuri. Nyoe kutanyong bak ureuëng droen geukheun lé ayah. Teukeudi droen ka neuteupeue pancuri ka na lam gampông, dan ka na ureuëng peugah bak geutanyoe nyang bahwa pancuri nyang ka itamong lam gampông nyang ka imusöm hana lom tatupat, eunteuk malam target jih akan ibuka rumoh tanyoe. Eunteuk malam pancuri itamong lam rumoh droeneuh, peurampok nyan itamong lam rumoh droeneuh, ipoh aneuëk droen, bak jaroe peurampok nyan na budé, bak jaroe peurampok nyan na parang, bak jaroe peurampok nyan na taloe, dan na minyeuk bensin. Ineuk teut rumoh-rumoh ban saboh rumoh neuineuk peuhabéh. Nyan nyang ka ipeugah lé ureuëng. Bak soe ipeugah? Bak droeneuh. Geutanyong lé ayah, meunyoe lagée nyoe keujadian nyang trok bak punyueng droeneuh, neujeuet éh peue han? Dan meuseu teukeudi mantong udeb ayah sôb malam nyoe geutanyong bak ureuëng droeneuh nyang duek-duek ikeue lôn nyoe. Pancuri ka na lam gampông tanyoe. Malam nyoe target rumoh tanyoe. Peue nyang na icok, meunyoe hai teumé rumoh-rumoh teuitot, tajeuet éh teumalah. Hana thô ko. Kadang sidroe peurampok. Neujeuet éh peue han? Aneuëk-aneuëk ni tek-tek neumalam neujeuet éh. Han. Meunyoe teungeut tatumpang mata, han seb aneuëk, han seb bubuk, han seb kupi, aneuëk kupi tamamah, tangke-tangke putek tamamah-mamah, ngat phét ngat bék teungeut. Pakon? Abéh aneuëk, abéh keuluwarga, abéh teumandum. Geupeugah lé ayah, nyoe keu nyoe lôn han kujeuet éh. Nyang geumaksud lé ayah peurampok ngon pancuri nyan soe? Keujahatan nyang dikelola lé syaitan, keubodohan nyang sudah luar biasa berjalan dalam pikeran masyarakat lôn. Nyoe ureuëng droen syedara lôn nyang saboh iman, saboh akidah. Ureuëng droen umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe syara dua teuh. Aneuëk lôn ineuk cok lé peurampok, aneuëk droen ineuk cok lé peurampok. Ilôn han kujeuet éh. Até kupeugah bak droen hana patéh geupeugah lé ayah. Kareuna droen hana turi peurampok kadang. Lôn peugah bak droeneuh, nyoe lam rumoh tanyoe ka ineuk tamong pancuri. Idroen neukira lôn ureuëng wewen. Neukira lôn ureuëng ka bangai, neukira lôn ureuëng ka pungo. Makanya uroe nyoe han ék lé lôn peugah. Pakon? Kareuna hana patéh, ka kheueh lôn jaga keudroe ubé ék lôn jaga. Paleng kureueng lôn jaga rumoh droe lôn. Lôn jaga keuluwarga droe lôn. Keuluwarga ureuëng droe meunyoe tem neujaga keudroeneuh. Kareuna neupeugah-peugah sabe lé gurée-gurée tanyoe hana meucéh almarhum ayah. Geuyue jak beuet geutanyoe, geuyue jak mita iéleumé geutanyoe, geuyue peubuet ibadat geutanyoe. Bék icok iman teuh lé Iblih. Iblih nyoe peurampok, Teungku. Donya nyoe peurampok nyoe. Meunyoe bit tanyoe tacok donya, donya nyan akan dirampok iman teuh. Ureuëng pih crok donya 24 jeuem, korban peurtama keuluwarga. Nyoe neuci kalon. Geutanyoe juga lagée nyan, bék lé tapeugah gob. Meunyoe bit tanyoe uroe malam tamita péng keu donya tok, target tanyoe donya nyoe beuna sajan teuh. Korban peurtama adalah keuluwarga teuh. Aneuëk hana meureumpok jaga, sibok ngon mita-mita péng. Peurumoh-peurumoh teuh icok igob tanyoe lam agam-agam. Ya inong-inong lakoe-lakoe geucok igob. Pakon? Sibok bak geupeutimang karier. Sibok bak geumita péng. Peue nyang na icok? Óh lheueh nyan icok aneuëk teuh. Aneuëk tanyoe rhot dalam keujahatan. Singoh meunyoe teukeudi tanyoe hana tapiôh, meunyoe brat aju-aju, agama teugadôh, iman teurusak. Uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Nyoe dubnoe ka pasti geupeulumah bak geutanyoe. Meunyoe bit hana udeb pikeran, hana jalan lé pikeran tanyoe. Nyoe donya nyoe icue geutanyoe, icue iman teuh treuk. Icok keuluwarga teuh. Dum ureuëng rusak keuluwarga gara-gara ma ngon yah hana seumpat geudidik aneuëk. Teungoh teuka reuloh geupulang. Ka icok lé donya abéh. Memang donya nyoe musoh tanyoe. Nyang meurampok keuhidupan keubahagiaan geutanyoe. Óh lheueh nyan syedara meutuwah, nyoe tanyoe nyoe bandum roh lôn-lôn, nyoe tanyoe ponis jih maté. Cuman pajan dieksekusi hana meujan lom. Tapi Allah Taala ka lheueh geukhok palée, nyoe tanyoe mandum hukuman maté. Pajan dieksekusi, kadang malam nyoe. Nyoe tanyoe mandum nyoe, nyoe manusia nyang ka lheueh teurimong hukuman maté bak Allah. Pajan geukirém malek mawöt, nyan keuh watée nyan jatah maté tanyoe. Keusalahan geutanyoe nyang ka na meuteuk, hukuman maté. Meunyoe teukeudi tanyoe ka idrop, ka ipasoe lam peunjara, tinggai preh sagai, pajan jatah tanyoe ipeumaté dalam hukuman peunjara nyoe. Apa yang mesti kita lakukan yang hidup dalam penjara untuk menghadapi kematian? Doa peue tabaca syedara meutuwah? Ngat lheueh lam peunjara, ék lheueh teuh. Na pat teubiet lam donya nyoe? Hai, ho neuh. Nyoe teukeudi taplueng bujiôh that-that. Bubék lé lam donya, tateuho plueng. Beurangkaho jeuet tajak angku asai lam donya nyoe, donya nan ni. Nyang ilôn teuingat kutat teukeudeuh lôn lé Abu Mudi jeumeuet. Até bamba meuninggai yah lôn, lôn keuneuk meurantô. Kareuna hana péng, adék lôn ilakée jak u dayah. Adoe-adoe lôn ilakée seutôt u dayah. Bék ilée lôn peuriwang jih droe lôn hana péng. Watée nyan lôn cok keusimpulan bangai bak lôn, kana paspor bak jaroe lôn, lôn keuneuk jak meurantô. Jak meulakée idin lah bak Abu. Neutanyong lé Abu bak lôn bak beungoh nyan, "Ho keuneuk jak?" "Lôn neuk jak meurantô, Abu." "Peue ka meurantô?" "Lôn jak mita péng." Peutanyaan phon nyang geujok, "Ka teuntée teuma na péng bak teumpat kah jak meurantô?" "Hom Abu, tamita ilée." "Ka meunyoe dang tamita, kupujoh that ka meurantô, ka mita inoe mantong. Ataupun meunyoe ka na péng inan bak teumpat kah meurantô, ka mé lôn-lôn, ilôn pih peureulée péng," geupeugah. Lagée geutrom ku. Dudoe neukheun lom lé Abu, "Nyan ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak meurantô." "Nanggroe toh keuneuk jak?" Beurangkaho jeuet kajak hai aneuëk meutuwah, meunyoe teukeudi kah kajak meurantô u Amerika, kajak meurantô u Kanada, kajak meurantô u Inggréh, kajak u Malaya, kajak u Australia, kajak u Arab, beurangkaho jeuet kajak. Meunyoe bak nan nanggroe nyang na dalam donya, beurangkaban ka ilah daya, kah teutab tinggai lam donya. Berarti hana ka meurantô lom. Meunyoe kajak, bék jak biet-biet ju. Meunyoe keuneuk jak meurantô, teubiet lam donya nyoe tamong lam nanggroe laén. Hana kulakée idin lé kuteubiet ju. Takot geukirém teuh. Nyan meunyoe ka meunan geupeugah, nyan meunyoe biet tadong inan nyang geutrom teuh. Bungéh geuh. Ha, tanyoe le that takiliek meunoe, takiliek meudeh, neukheun lé Abu. Meunyoe kajak meurantô mantong lam donya nyoe, teutab donya, nyang nan donya sama. Phét sakét mangat sabe na. Lam seunang na susah, lam susah na seunang. Man pakriban seucara Abu, meunoe mantong. Ikah kan, meunyoe kajak beuet uroe nyoe peurintah yah keuh, bék lé kajak beuet, yah keuh ka meuninggai hana soe yue lé. Dan bék kajak beuet gara-gara kayue kuyue jak ilôn, lôn han kuyue. Sabab enteuk kok meudaleh lôn neupeugah lé Abu. Tapi kawoe u bilék kabuka kitab Alim Muta'alim, kaci kalon naseuhat nyang na dalam kitab peurintah Allah, kiban neupeugah lé Allah Taala, 'etna tanggong jaweueb Allah keu ureuëng mita iéleumé nyang meunyoe ka niet untuk kabela agama. Ka seutôt keudroe keuh, bék kok baca ilôn. Lôn beudôh lôn woe u bilék, lôn peugah bak ngon-ngon lam bilék. Duek-duek peugah-peugah haba, kiban jawaban geubri lé Abu, geuyue buka kitab Alim Muta'alim, geuyue seutôt jaminan Allah Taala keu ureuëng mita iéleumé. Hai kuseutôt, ka kuseutôt kah that. Karena ilôn teungoh brat that pikeran tu. Dudoe na ngon, hai sayang keu geutanyoe, cok kitab ibuka. Geulop, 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 geupeuduek keu lôn. Nyoe teuma nyang geumaksud lé Abu. Na ayat inan saboh bak kitab nyan. "May yajtahidu fina lanahdiyanna subulana." Terjemahan nyang mudah tanyoe pahami, beurangkasoe mantong nyang tem mengorbankan diri. Teuh korban diri, takorban nafsu teuh, takorban pikeran teuh. Artinya, han tapakek bak ata diarahkan lé nafsu. Ho sit tapakek, siapa saja yang bersungguh-sungguh hidup dalam dunia hanya ingin memperbaiki agamanya. Agama teuka gét, teutrok bak geutanyoe reuloh hai. Geuyue ilah daya, Islam nyoe beugét bak geutanyoe. May yajtahidu fina. Beurangkasoe mantong nyang dimeusunggoh-sunggoh di ateueh peurintah kamoe, neupeugah lé Allah. Peurintah lôn. Lanahdiyanna subulana, janji Allah. Donya akhirat, laôt darat kutanggong jaweueb, geupeugah lé Allah. Peue teuma lom? Meunyoe Allah ka geujamin, peue teuma nyang tapeususah droe geutanyoe? Geutanyoe geuyue peususah droe bak ata hana geujamin lé Allah. Nyang ka lheueh geujamin lé Allah Taala, bék lé neupeususah droeneuh. Abéh pikeran meudeurita teuh. Nyoe tapike lé geutanyoe, peue teuma tapike nyoe kiban cara nyoe. Jalan layang nyoe ateueh nyoe, nyoe nyang paih beuna keu jalan layang. Nyoe dari kidée nyoe, kidée nyoe, inoe nyang paih beuna lapangan raket. Óh lheueh nyan ideh bak sagoe jih reuncana taneuk peudong helikopter. Paih lé ya bu teuh. Geutanyoe gadôh tapakék pikeran bak ata nyang hana geujamin lé Allah, salah. Nyang ka geujamin lé Allah Taala, peuaman droe ju keudeh. Nyang peureulée tapeususah droe bak ata hana geujamin lé Allah. Nyang toh nyang gohlom geujamin lé Allah. Nyang hana geujamin lé Allah maté seulamat iman. Nyoe hana jaminan. Nyoe payah minta keudroe. Na cara, cara na bak droeneuh. Neutanyong bak gurée até beuet. Masalah raseuki, ka lheueh na janji Allah. Meunyoe teukeudi hana patéh, neuwoe that treuk neucok Quran tot ju keudeh. Peue na keubah-keubah Quran salah mai droeneuh. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nyang udeb lam donya nyoe barangkali makhluk geujamin lé Allah. Raseuki kah gohlom lahé ma kah ka lheueh kupeugét. Gohlom lahé tanyoe, lahé ma teuh. Gohlom lahé nèk tanyoe, ka lheueh geukeubah lé Allah Taala. Ma na geujok goe? Hana peureulée lom. Peue hana peureulée lom, kobra peureulée? Tanyoe peugah peureulée, Allah Taala ka geuteu'oh peureulée tanyoe ngon hana. Tanyoe gadôh tapaksa keuheundak, takeupaksa keumauan tanyoe. Masalah udeb tanyoe ka lheueh na jaminan Allah. Dumpeue ka geujamin lé Allah. Tinggai sagai cok nyang ka geujamin-jamin nyan mantong. Bék tajak cok nyang hana geujamin, memang hana ata nyan. Lagée ureuëng agam jak lakée dara barô na dudoe hana jadeh item. Pane item memang. Nyang talakée tanyoe kon peurumoh tanyoe, peurumoh gob. Pane item. Hai ka lheueh tamé tanda-tanda lusa nikah. Dudoe ka jak pulang tunangan hai item lé. Meubungéh treuk tanyoe. Tapeugah aneuk gob kurang aja hana seutia kah. Ka meunikah ngon gob ka pulan ka pulet. Hai cut bang, bék pungo. Beuwarah nyan teumiki. Nyan inong nyang droeneuh lakée kon peurumoh droe, peurumoh gob. Kiban tameunikah ngon peurumoh gob. Judo tanyoe ka lheueh geukeubah lé Allah. Manfaat hana tatupat, nyang tupat ka tacok ju. Meunan cit raseuki, raseuki geutanyoe nyang hana geujamin lé Allah Taala bah kiamat. Syeuruga ngon neuraka Allah Taala hana geuyue jamin, geuyue mita ata nyan. Pat tamita? Inoe lam donya. Ngon peue tamita? Nyang ka na ilée uroe nyoe, nyoe cara nyang ka geujok lé Allah. Ha, tailah daya tameukat, na seudeukah tanyoe, na jakeuet. Dan nyoe amai teuh. Bék tapeungeut-peungeut gob, jeuet keu desya. Bék riba, bék pulan, bék pulen. Lagée nyang ka tabeuet, jalanilah rutinitas hari-harimu, jangan pernah melupakan tugas pokok yang Allah Taala berikan kepadamu. Seumbahyang bék tinggai, ma ngon yah bék putôh hubungan. Ngon keuluwarga, beugét tapeugét hubungan, beugét tapeugét urusan. Insya Allah, meunyoe lagée nyoe tatem gu, nyan bahagia teuh. Maté mandum na. Nyang payah tapeuna lom, "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Peue treuk nyang tapeubuet uroe nyoe lam donya, na peuriksa teungoh uroe kiamat. Yaumal qiyamah nyan akan geubuka buku balek lé Allah Taala. Nyang hebat ho, manusia yang sukses di dunia adalah manusia yang bisa menyukseskan kehidupannya nanti pada hari akhirat. Sukses donya hana soe kira, Teungku. Jak pujoe lé ureuëng teutangga, jak pujoe lé ureuëng lingka, hayeue kah, hebat kah, carông that lah kah, ka tuoh lah, sampai lewat keuh, sampai meunoe, sampai meudeh. Nyan Teungku pujian dalam donya nyoe hana sampai mempengaruh untuk maté dan untuk akhirat. Nyang Allah Taala bri pujian nyang neupeugah lé Allah Taala, "Faman zuhziha 'anin nar." Inilah orang-orang sukses. Manusia sukses itu faman zuhziha 'anin nar. Siapa yang bisa melewati titian siratal mustaqim, lewat tutoe neuraka, wa udkhilal jannah, meureumpok tamong dalam syeuruga. Faqad faz, kamulah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Meunyoe peureulée beusukses akhirat, sukseskan agamamu selama tinggal di dunia. Singoh bak uroe kiamat, keusuksesan nyoe akan neubri lé Allah Taala. Seumoga nyoe tanyoe-tanyoe nyang na di sinoe malam nyoe kon seukeudar sukses inoe dalam dunia, teutapi tanyoe berusaha keusuksesan geutanyoe di dunia, seumoga bisa membawai keusuksesan geutanyoe watée tateubiet lam donya, maté teusingoh seulamat iman husnul khatimah, uroe kiamat glah bak neuraka, tamong dalam syeuruga, faqad faz. Manusia yang sukses, manusia yang selamat dia dalam beribadah di dunia, tidak jatuh dalam maksiat, selamat pada hari kiamat, kamu Allah Taala izinkan masuk dalam syurga. Ayah yang sukses, ayah yang bisa mengantarkan anak istrinya ke syurga. Keluarga yang sukses adalah keluarga yang tidak berurusan dengan api neraka. Pak keuchik nyang sukses, pak keuchik nyang bisa geupeuseulamat warga geuh daripada apui nuraka. Tapi meunyoe na warga droeneuh pak keuchik, singoh uroe kiamat nyang tamong dalam nuraka, droeneuh wajéb tanggong jaweueb. Kiban tanggong jaweueb ya? Jak cok. Meukiban cara kujak cok, lôb droe-droe neuh. Karena droeneuh salah, hana neupeuseulamat rakyat neuh, hana neupeuseulamat umat Nabi Muhammad. Pakon sampai manusia nyoe rhot lam nuraka? Geutuntot singoh lé Allah. Man peue salah lôn, Abiya? Ilôn aneuk droe, keuluwarga droe ka lôn kupeuseulamat. Nyan teungku ata pribadi. Tanyoe duek lam donya nyoe kon pribadi. Kiban cit, wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Ini tanggung jawab bersama sesuai aturan yang ada. Ka lheueh tapeuingat sigoe dua hana ipeudeh, lapor bak polisi. Ka lheueh talapor bak polisi hana ipeudeh, talapor bak teuntara. Ka lheueh talapor bak teuntara hana ipeudeh, talapor bak arwah. Tajak u lampôh jeurat, talapor bak ma bak ayah nyang geubeudôh geucekak geupeugah keudroe keu burông nyoe keudeh. Nyang bék lé geutanyoe tapeugét seungketa. Tanyoe hana beurhak menghakimi. Tetapi tugas kita hanya memberi pengertian untuk apa. Soe lé nyang ka seunang that? Ureuëng lam donya nyoe nyang seunang geuhnyan ngon gara-gara geupeubuet salah. Di saat geutanyoe meumasalah udeb, tajak peubuet maksiat untuk gadôh stres siat, nyoe manusia paling bodoh yang pernah hadir ke dunia. Masa dengan maksiat kita bisa melupakan kesusahan? Hana mungken, Ngku. Meunyoe bit ureuëng geujak peugadôh stres, geutamong bak buet maksiat, geujak jieb minuman, geujak peugét nyang kon-kon untuk geupeugadôh susah, nyoe sama dengan meutamah masalah. Meunyoe tanyoe salah, meunyoe tanyoe beurmasalah, bék ngon maksiat nyoe tamusyawarah, bék ngon Iblih, Ngku, meutamah salah aju-aju. Riwang bak Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Keluarlah daripada kegelapan, masuklah dalam keadaan yang benar. Nyan cara taubat nyang beutôi. Semoga nyang tasampaikan malam nyoe na faedah kepada pribadi lôn, berfaedah kepada tanyoe banmandum. Terima geunaséh untuk seulama nyoe ureuëng droeneuh ka neudukong pergerakan lawét nyoe. Semoga ke depan tanyoe bisa tapeugét percontohan lah. Ilôn nyang jeuet lôn peugah, meunyo ka neumita péng, mita péng beujai syedara meutuwah. Lagée nyang geuyue lé Abu Lhot Nibong, Allahummaghfir lahu. Meunyoe tanyoe hana tabeuet lé ka tatamong dalam buet mita péng, mita beujai. Dub na ukoran jai. Beu-ék tapeubeuet ubena ureuëng nyang taturi lé geutanyoe. Ubena ureuëng nyang hana seumpat ibeuet. Hase jak beuet gara-gara hana péng, beuna péng bak geutanyoe. Nyang keudub nan neumita péng, geulantoe tabeuet. Ha, geulantoe tabeuet droe teuh. Neupeugah lé ayah, ubena aneuk yatim nyang na di Aceh nyoe ngon aneuk ureuëng gasien. Beureumpok beuet mahli bandum, beureumpok beuet, beureumpok jak sikula paleng kureueng S2 bandum. Target ayah, geuneuk peugét dayah saboh kabupaten saboh. Pane péng? Nyoe lagée nyoe péng ko. Nyoe péng nyoe tapike kon pura-pura ko. Percuma ureuëng na padum droe nyang le ôn 10 ôn 5 ribée. Neupike dit nyoe. Nyoe dit gara-gara dit tadu. Ci neukali dub nyawöng ureuëng Aceh. 4 juta 700 ribée droe ureuëng Aceh. 4,7 ureuëng Aceh nyang na bak di Aceh. Man darah Aceh nyang na i luwa nanggroe? Nyang geuhnyan ka jeuet keluarga negara gob, geuhnyan darah-darah Aceh. Neupeugah lé ayah ureuëng Aceh 6 juta droe geuh. Pajan geubileueng lé ayah, ilôn meunyo ayah hana hireuen lôn. Kabeh geulingka donya nyoe lé ayah, ti muda geuh. Ka lheueh geujak geupareksa, di Amerika padum droe ureuëng Aceh. Di Beulanda padum droe ureuëng Aceh. Nan-nan geuteusoe bandum. Nah, peugah lé ayah, meunyoe ureuëng Aceh nyoe geutem seumiké lagée nèk geuseumiké jameun geutem peubuet, seuleusai. 6 juta droe masyarakat Aceh geutem meuseudeukah 10.000 sapo sibuleuen sigoe, bék tiep uroe. Droe 10.000, lôn 10.000, ureuëng nyang na i luwa nanggroe 10.000 sapo. Mandum teutajok. Seureuntak bak tanggai peue taneuk jok? Tanggai 10 nyoe meuseu. Na ureuëng peugah pengumuman, ubena ureuëng Aceh nyang na dalam donya nyoe neukirém péng siat 10.000 sapo mantong. 10.000 rupiah ngku. Mandum tem kirém, tapeuduek nomor rekening. Si tanggai 10 nan tudub meurumpok péng 60 miliar. Nyan Islam geubeh nan taturi. Nyoe keukuatan agama nyang geupeurunoe tanyoe lé Nabi. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." 10.000 takali 6 juta droe jiwa, meunyoe geubi 10.000 sapo, kon jok 200.000 lagée nyoe. Meunyoe tajok 200.000 ngku, ha, dah peugah. Jadi that péng. 10.000 sapo mantong, sibuleuen sigoe. Sibuleuen ureuëng Aceh geumeuseudeukah 10.000 sapo kali 6 juta, 60 miliar na péng infak masyarakat Aceh untuk tatangani masalah aneuëk yatim ngon ureuëng gasien. 60 miliar teungku, lheueh dayah saboh. Lheueh dayah. Ka hana tapeugét lagak that lheueh. Oh, han lheueh. Boleh ukeue dapat 10.000 sapo treuk. Ka na 120 miliar. Sithon na péng 600 miliar, 720 miliar. Sithon 10.000 sapo. Baru tameuseudeukah 120.000 sapo. Ék gasien teuh, 120.000 sithon tameuseudeukah. Ék papa teuh. Meunyoe droeneuh neupeugah, meunyoe dubnan tameuseudeukah biya, papa teuh. Meunyoe papa, nyan bék neupreh lé trok malée mawöt. Malam nyoe ju na éh u lampôh jeurat. Ha, bék lé muwét-wét droeneuh inoe hana faedah, jeuet keu peunyakét gampông. Sumak jalan-jalan, gob-gob macet hana geujak. Sumak donya-donya nyoe. Salah that cara taseumiké nyan. Man 700 miliar péng teungku han lheueh dayah. Han lheueh ban saboh Aceh, lheueh ilée meudua lhée boh peuet boh kabupaten. Cok ju péng 100 miliar nyan kubah ju nan lam kabupaten nyan. Mita panitia nyang jujur, nyang geuteupeue nyoe amanah Allah, umat Nabi Muhammad amanah agama. Geupeugah ju bacut-bacut. Ubena yatim nyang na dalam nanggroe nyan, dalam daerah nyan, nyan keunan mé. Man ka lheueh tacok aneuk yatim, tacok ureuëng gasien, pane bu ipajoh? Pane péng awaknyan ipajoh bu? Péng 10.000 sapo nyoe tameuseudeukah sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe. Meunyoe neupeugah hana mungken syedara meutuwah, beurati tanyoe han takui seujarah nèk teuh geureumpok bloe kapai lheueh talu, lheueh geuprang ngon Beulanda. Lheueh prang ngon Jepang, ureuëng Aceh geureumpok bloe kapai u Aboh. Kôb jai ka presiden di Indonesia. Meusidroe hana soe akui ata nyan. Prabowo baroesa ka ipeugah, hebat, orang Aceh dulu telah menyumbang cikal bakal Garuda itu ada di kapal Seulawah. Seulawah inong, Seulawah agam. Ka lheueh diakui. Idroe ku ét ka diakui, hana ibi hana peue-peue. Adak takeuneuk ék pesawat nyan payah bloe tiket ka keuh bloe. Nyang weueh tahan meudiakui pih. Ka lheueh geubloe lé nèk geutanyoe. Alhamdulillah. Peue pura-pura kaya nèk tanyoe jameun. Hana kriet keu nyang ka jeuet deuh manfaat. 26 kilo, bang. Eh, pat bak Monas geuh lahat-lahat meuh. Tuco geulewek nyoe ya ceh ipeudrop dong. Hana ngon bloe jeulamé nyang koi 5 juta kilo, 5 juta simayam. Ha? Meunyoe geuteupeue lé nèk Markam jameun meunoe Aceh ukeue, nyoe lawét nyoe meunoe Aceh, sang han gak lahat keunan bak Monas. Ka geukeubah aju geupeugah ju nyang keu pusaka. 26 kilo meuh syedara meutuwah. Bék le-le wawa mayam sapo. Ubena aneuk muda Aceh na peurumoh sapo-sapo. Jai meuh nyan. Teutapi geubri nyan lillahi ta'ala. Keupeue? Untuk ngat mupat nanggroe geuh. Bék hana iboh yum igob. Nyan atai neupeugét nyan pakon geujak jok, hana rugoe geuh. Hubbul watan minal iman. Hubbul watan minal iman. Mencintai, membela tanah kelahiran. Itu bahagian daripada ureuëng nyang geucinta tanah kelahiran, nyan iman geuh. Hana hayeue tanyoe teungku, ureuëng benci teumpat lahé, nyan hana hayeue tanyoe. Ureuëng khianat di ateueh nikmat Allah. Kiban han tatueng bumoe teumpat tanyoe lahé. Artinya, kalau kita mau, semuanya insya Allah akan mudah. Ilôn uroe malam teungku, Tugaih lôn ilée nyang kana nyang ka lôn jak-jak nyoe, hana lôn éh-éh, lôn keuneuk ikot lagée ayah han ék. Tapi lawét nyoe lôn mé-mé mantong ata ayah peugah-peugah, rab-rab meuninggai lôn. Susah rupa jih ata nyoe. Ilôn hana lôn pike ata nyan, ata ka neupike lé ayah neujok bak lôn. Lôn mé mantong susah. Dubna susah almarhum Ayah Thop bak geuteumike keu lahé program nyoe. Nyang keujeuet han kujeuet tiek-tiek beuh. BMU nyoe ka leungkap geupeugét lé ayah. Keu masalah udeb sosial nyoe ka leungkap lah dalam gambaran ayah. Aneuk yatim fakir miskin beuna teumpat tinggai. Geuyue peugét ju bacut-bacut. Óh lheueh nyan ayah meulalui BMU nyoe geuneuk prang keujahilan, keubodohan. Karena dalam program geuh ayah geuneuk peugét dayah beuna sikula-sikula keu aneuk yatim fakir miskin Aceh. Hana geureumpok peugét, ngon ka meuninggai keuh. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng lanjutkan program, neumita ju péng lé bacut-bacut. Paleng kureueng, hana tapeugét dayah laén pih lôn hana masalah. Hana payah peugét dayah laén, jeuet cit. Karena hai tapeugét kadang, mangkiban cara, ubena aneuk yatim nyang neuturi lé droeneuh ramé-ramé, neucok aneuk yatim nyan neujak intat bak dayah nyang kana mantong. Tapi, lheueh neuintat neutanggong jaweueb, neujok péng ala kadar, neujok putra nyang peureulée jih, ngat ibeuet ngat gét akai. Sabab meunyo hana seulamat awak nyoe, han seulamat sit geutanyoe nyoe. Awak nyoe jeuet keu peunjahat singoh, hana yo sapeue, hana ituri Allah. Hana payah peugét dayah laén, jeuet cit. Oh, meuseu teukeudi tacok tamé bak dayah nyan han sép bilék. Tameuripée péng, tameuripée-ripée péng ramé-ramé, bék hék lé that tamita gurée. Eunteuk susah teulom. Tatamah bilék. Insya Allah Taala seuleusai cit. Óh lheueh nyan nyang neupike lé ayah, beuna i Aceh nyoe saboh organisasi untuk menghancurkan péng rentenir. Kon bank BSI geuneuk peugét lé ayah. Ayah geuneuk peugét Baitul Mal nyang dikelola lé rakyat. Beuklam lôn rumpok saboh desa, éh pat di Bandar Baru Sawang, Kecamatan Baru daerah Sawang, peucahan Nisam, di daerah Gampông Alue Keurinyai, beuklam idéh beuet. Lôn rumpok peungurus gampông, aneuk-aneuk muda gampông, beuklam dideklarasi droe manjadi peungurus Baitul Mal gampông. Peue tra nyang ipeubuet lé aneuk muda nyan lam gampông? Tieb uroe Jumaat treun lam gampông jak cok seudeukah. Ureuëng jok breueh geucok, icok breueh, geujok péng, dub nyang geujok icok. Ijok 1000, 1000 cok. 2000 geujok, 2000 cok. Hai beulaku lam udeb lam gampông. Geujok breueh saboh reugam, saboh reugam cok. Hôi mé seudeukah nyan ineuk salurkan keupada yatim piatu dan fakir miskin nyang na lam gampông. Dan keu aneuk miet gampông nyan nyang ka ijak u dayah, nyan breueh nyang dikelola lé peumuda cinta yatim piatu fakir miskin nyang diboh nan droe peumuda Baitul Mal gampông, awak nyoe teungku ka ikeurija. Meunyoe seuluruh Aceh terbentuk panitia nyoe, ka seuleusai Aceh nyoe. Cok deungoe-deungoe keudeh kah. Hana peugah sapeue lé nyoe. Ka seuleusai buet na. Peue tra taneuk peugét man lom. Ureuëng ka abéh jak beuet, iwoe beuet. Hana lé cok-cok ata gob, kantô-kantô peulisi ka jeuet tôb ladôm. Hai soe keuneuk drop man lom ureuëng hana lé geuakai. I Beulanda teungku, ci neubuka Google meunyo hana patéh ata lôn peugah. I Beulanda hana lé peunjara, ka abéh itôb. Tinggai di Beulanda peunjara internasional saboh treuk. Peunjara Den Haag. Teumpat dipasoe para diktator yang berbuat kejahatan dalam negara. Para penjahat perang. Saboh treuk tinggai peunjara ipat di Beulanda. Beulanda nyan teungku nanggroe kafé, tapi hana peureulée peunjara. I Aceh han lôt. Nyang meusyariat Islam. Payah pinah u Salemba ladôm. Han lôt. Peue gét awaknyan ngon geutanyoe? Kon. Awaknyan itata udeb lam donya, ipeugét peuraturan. Meunyoe jalan peuraturan Islam, tidak ada aturan yang lebih selamat kecuali aturan Islam. Awaknyan diadopsi aturan nyang na dalam Islam. Islam han iteurimong, peuraturan Islam icok. Nyan kalon teungku meunyoe teukeudi gét terurus. Meunyoe teukeudi nyoe ka jalan, i Banda Aceh, i Lam Pathé jalan, i Lam Baru jalan, bandum jalan. Ureuëng geutreun hana geupeukriet droe geuh lé. Tanyoe peukeureuja-peukeureuja lillahi ta'ala, tatreun tajak thok-thok rumoh ureuëng, geubi 5000, 5000 tacok, geubi 10.000, 10.000 tacok. Nyang peunteng jaga amanah nyoe. Ubena ureuëng gasien nyang ka geucok péng rentenir, tacok péng seudeukah nyoe, jak bayeue gobnyan. Plah gobnyan bak ranté nuraka. Seuleusai masalah Aceh nyoe. Wallahu a'lam.